No deene rare Momenter vu groussem Konsens hunn ech dann elo d'Freed an d'Éier, dee leschte Projet vun dëser Chamberssessioun ze presentéieren. D'Kollege Martine Hansen, Josée Lorsché, Alex Bodry, Eugène Berger a Fernand Etgen hunn dës Propositioun agereecht. Mir hunn als Reglementskommissioun dës Propositioun den drëtte Juli diskutéiert an de véierte Juli de Rapport unanime ugeholl. Et geet hei ëm dräi Ännerungen. Éischtens de Bureau. Bis elo konnt ee Member vum Bureau sech net remplacéiere loossen. Mat dëser Ännerung kënne bis zu 9 Suppléanten genannt ginn. Dobäi muss ee Suppléant der selwechter Fraktioun oder deem selwechte Grupp ugehéiere wéi dee Member, deen e remplacéiert. Zweetens eise Secrétaire général. Eist Haus huet eng Traditioun, eng positiv Traditioun vu Remplacement anticipatif, wa Leit, déi wichteg Positioune besetzen, signaléieren, datt si sech wëlle professionell veränneren oder awer hir Pensioun wëllen huelen. Elo kann eise Bureau esou e Recrutement anticipatif och fir d'Positioun vum Secrétaire général decidéieren. An der Iwwergangsphas kann elo de Secrétaire général während sengem Reschtcongé seng Remuneratioun an säin Titel behalen an säin Nofolger awer seng Aufgaben iwwerhuelen. Drëttens, wéi mir d'Zuel vun de Membere vu parlamentaresche Kommissiounen op 15 eropgesat hunn, gouf d'Reglementskommissioun, déi speziell reglementéiert ass, vergiess. Deen Oubli reparéiere mer. Dës Propositioun gouf am eestëmmege Konsens vun alle Parteien ugeholl an deemno bréngen ech dann selbstverständlech och d'Zoustëmmung vum Grupp vun der adr.